أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wananya watukufu, ikao si uka pvwadzima. Wananya watukufu, ikao si uka pvwadzima harumwa lera hama nda zinu, wakati hama nda unu. Alaikum salam, mwananya Abdou Mkondzi. Si uka pvwadzima harumwa wakati hama nda unu na harumwa barnamaji hama nda zinu, ili uhadisi djuu mwa masala ikao ndo yatokeyao harumwa ye ntsi yahatru. Ama usiku wa leo inu, tsihundru ye bahati Usiku wa leo inu tsihundru ye bahati ridje rike pvwadzima ili mwananya Madi Badoro, salam alaikum. Ringa Rigaya, salam alaikum. Ili hudja ridje rihadisi harumwa suala dzima ikao ikao liriwaswili ze nyakati nda zinu izo. Na suala lahusiana na barua ikao, e barua inu karina huipublier, ka karidja hundrana ne ruhusa ya huipublier, na no pvahanu ikao riparisa, hauka wandru wanu mkini kwatsurambuwa ka haina ndrongoo wadjohandza wafanye, hau haina ndrongoo wadjohandza warende, hau haina pvahanu wadjohandza wapvire, ngaridjo uzidjuwa, ngaridjo hundri hapvo. Tsiparisa barua tsa inu, ikao, e barua inu yandzishiwa, idestinewa le shirika la avion la Ethiopian Airlines, ka ngamwelewo ndro, bon, parce que barua ya destinataire katsi pvanu, sha ngarifikirio wandao ndo waelewa, hauka ilo nde mengoni mwe mashirika mahuu ikao nga desserveo Moroni, ngafanyao e ligne yaheze ntsi zazingize Komori, neze ntsi za dunia, hwenda Moroni, Moroni, harumwa ze ntsi izo. Ama sikitifu, Ngapvo wana wa Komori ikao ngwadjihundrao harumwa entsi inu, wasoma, wastaarabu, walo na ankili, walo na wachapa kalamu ndrondro ndrondro, wachapa shizungu ndrondro ndrondro. Sha ha masikitifu, hama ye dunia inamna yendao, kwatsushinda waipvembeya, kwatsushinda waelewa, tsi bahi, kwatsubakisha harumwa izo wadjuwao, wabuliya izo watsoudjuwa zafanyiwa no wenyizo. Sha haina za hadja, ngwatsongo handza ike pvala wo wastaarabu, ngwatsongo handza ike pva wachapao shizungu ndrondro ndrondro harumwa Facebook, yapvo haina za hadja ngwadjodjuwa ufanya. Hau haina za hadja ngwadjodjuwa urenda. Ha masikitifu, iyo tsi nde namna ye dunia yendao. Wanama heni udjo parisa ye video, udjo partager, ili wandru waiparise au maximum. Wandru ngamdjo partager video surtout, parce que mi na message nakandza nipvehe, mwanama Hadji, mwanama Wasila Inoussa, partagez au maximum la vidéo. Parce que c'est un message très important, yedwa wesikitishao. Riparisa barua, ikao ye barua inu yandzihwa ni wana wa Komori, wasoma, walo na ilmu, walo na machapa kalamu ndrondro ndrondro, machapa shizungu ndrondro ndrondro, ama ye dunia, hauho handza wake wastaarabu hakuu hanu wandru wadjina, itsongeza watrawa ze djira, kwatsudjuwa izo wabidi wafanye, nizo watsubidi wafanye, kwatsudjuwa izo wabidi wambe, nizo watsubidi wambe, kwatsudjuwa iho wabidi wende, niho watsubidi wende. Tsiparisa barua tsa inu, ngamdjo mwenesani juste de passage, comme ça. Tsina ipublier, hauka ndja nikiwa ye ruhusa ya uka nipublier. Ama ngaridjo hamba ye contenu, nano wayandziha, ngaridjo wavumbwe madzina, ili Wakomori wadjuwe, wandru ikao wamba hari pvanu ngwadja fiyo, harumwa entsi ya Farantsa, harumwa diaspora, alani ya ukana, wanu wandru wandzao watriye, harumwa tashawish, harumwa ndrabo, harumwa ndrongoo ikao, kwatsuzidjuwa, sha ngwandzao ike pvala ngwadjuwao. Tsiparisa barua tsa inu yasinyewa ni mndru wambwa Nurdin Mbaye. Nurdin Mbaye ngamdjuwao mengoni mwa activiste wahe daula haki, ikao wao ngwao tayari, yini le tengo lahe, warotse Wakomori wadjihundrao harumwa diaspora, hasibabu hwandza ezi. Barua isinywa ni Nurdin Mbaye, bon, ntsudjuwa ka isinya ha association hindri, hau institution hindri, rien du tout, je sais rien. Sha isinyewa ni Nurdin Mbaye, ho mwisizoni ngamono Ahamada Swadri, ngamono Omar Mirali, ngamono Ali Ahmed Yusuf Nashida, ikao wanu ndo wandru wafigureo harumwa ye barua inu. Ye barua inu ngiyambao ndrongoo hindri? Ye barua inu wayandzishiya, si je me trompe pas, wakauyandzishiya Ethiopian Airlines, baishi harumwa ze ndrongoo zandziwa pvanu, ntsuona ye destinataire, harumwa mndru yakahwerewa. Wandzishiya Ethiopian Airlines, umuhimu, hari wambiye Ethiopian Airlines, waziye ze vol zahawo watsilwenda Komori, bahari piste ngiyo mbi. Bahari piste, hula za avion zikentsi yo, ngiyo mbi. Kawatsu kantsi avion. Bahari ye piste, ngiyo na nid de poule, ani, ngiyo na ngama. Yinu, ani, harumwa udjimlifu wahe shizungu shema shilo pvanu, inde objectif yaheze ndrongoo zandzihwa pvanu. Yo haki yahawo. Sha opvahanu nandzo niredjeyi, c'est que owandru wanu watralwa ne dira, je dirais, je dis bien, watralwa ne dira, hauka kwatsudjuwa ezahawo, kwatsudjuwa izo wabidi wafanye, kwatsudjuwa izo watsubidi wafanye. Kwatsudjuwa ye ndopvi ye mndru yabidi yandzishiwa, ye ndopvi ye mndru yatsubidi yandzishiwa. E ngasima, ani, ngasima compétent wa hwandzisha shirika hama Ethiopian Airlines, hau karitsima compétent. djaharaya, wastaarabu, wasoma, wadjuwa shizungu, walona za ustaarabu wa duniani piya, sha harumwa izo naona harumwa e barua inu, wanama na mkiradhi, ba ye dira i Mbwezani. Shizungu ngisho shema, sha ye dira i Mbwezani. Eka leo tsi yatsi parisa ya ukana harumwa ze ndrongoo zambishiha pvanu. Ah, gari mwa mtsende mke ma responsable Ethiopian Airline, mtsende Komori, ba piste ngiyo mbi, ba, bon, zo ngezambishiha mwa ze réseaux sociaux. J'ai pris le temps, j'ai appelé, je me suis renseigné, je me suis informé depuis Moroni. L'état de la piste d'atterrissage de Moroni, de l'aéroport des Comores, et les réponses que j'ai eues, contrairement à ce qui est écrit, les mensonges mentionnés dans ce courrier destiné à Ethiopian Airlines. Je dis bien des mensonges dès le début, de la première phrase jusqu'à la signature. Signé par Nourdine Mbaye, Mirali, Nashida et Ahamada Swadri. Des mensonges. Pourquoi j'ai dit des mensonges ? Avant d'entrer dans le vif du sujet. Ils ont marqué, ouais, l'aéroport avait été arrêté après avoir diffusé des vidéos montrant des nids de poules sur la piste d'atterrissage. Iyo ngarihentsi à côté, parce que ngaridjuwa uka ze vidéos, c'était des montages, za ndrongoo zindrwadjina. Mais les mensonges se basent où ? Les mensonges dans ce courrier se basent sur le fait que, un, Egypt Air, ils ont arrêté de desservir Moroni parce que la piste d'atterrissage ne répond pas aux normes. C'est faux. Ndrabo, mukhalas, hauka usiku wa djana, je suis entré en contact avec quelques responsables d'Egypt Airlines, nidjuwe pourquoi en cette période, kapvatsi vol zendao Moroni. Est-ce que ça vient d'un, entre guillemets, soi-disant piste défectueuse ou pas ? Ma responsable wa Egyptian Airlines, djana, aux environs ya 16 heures, wanambia ukana esha tsongeza ritso henda Moroni, esha tsongeza ritso udesservir Moroni pour l'instant, ngapvo question ya passager, hein ? Sha surtout, pvala haina saison, wandru nikiwa, ani istishhada, ionesao ya ukana ngamdjo udjuwa ufanya hazi. E saison inu, istishhada iyo ya Egyptian Airlines, kwadjanikiwa yo iroha tardivement. Ce qui veut dire que kwadjadjo djuwa namna wanelezao, wa desservir cette période. Par contre, ngwadjo handisa à partir yahe le mois de juin, je pense le 15, les premiers vols za Egypt Airlines ngazidjo handisa, ngazidjo continuer harimwa aéroport ya Moroni. Tsiwauzisa le suala. Alors, d'où vient ce qui est mentionné dans ce courrier par Nourdine Mbaye, Omar Mirali, Nashida et Hamada Swadri, ya uka Egypt Airlines, vous avez arrêté parce que e piste ngiyo mbi. Wamba kana izo ndrabo. Kapvadja paro ziya e vol yahatru, bahari piste ya Moroni ngiyo mbi. C'est faux et archi faux. Wao wandru ikao, ils sont animés par une haine ou par des raisonnements politiques ou par des fins politiques. Ils se sont permis de mentir comme ça dans un courrier envoyé à la compagnie Ethiopian Airlines. Premier mensonge de ces gens. Deuxième mensonge, ils ont évoqué la question du crash de la Yemenia. Mais la Yemenia, si je me rappelle très bien, kaidja danguha, hau kaidjafanya accident, hasibabu de piste ya aéroport. Et d'ailleurs, ngaridjo udja harumwa rapport yatolwa ne BEA, Bureau d'études et d'analyse de l'aviation civile. Yemenia, et d'ailleurs, Yemenia idangusha ho baharini, e Yemenia kaidja paro kantsi, kaidja paro fanya, kaidja paro, ani wakati keda danguhe, kaidja kantsi hata harumwa, mroba indi harumwa piste. La Yemenia n'a jamais touché les pistes d'atterrissage ya Moroni, wakati yakenda ya crash. Et ces gens intelligents qui sont, bornés par des mensonges, ils se sont permis de dire que, ouais, e piste ngiyo défectueux, bah, il y a Egypt Airlines qui dessert pas Moroni à cause de la piste, ce qui est faux, parce que Egypt Airlines, wa démenti amba kana, ils ont rabo. Et deux, ils ont évoqué la question de la Yemenia. Yemenia n'a jamais posé ses roues sur la piste de l'aéroport, au siku yakenda ya danguhe. Il y a eu ce qu'on appelle une manœuvre à vue imposée, MVI. Iyo nde terme ranikiwayo, hau iyo nde terme yandziwa harimwa e rapport final, hasiba yahe e question yahe e Yemenia. C'est une erreur de pilotage, conclusion, parce que wafanyishiha manœuvre à vue imposée. Iyo nde yatsongeza e Yemenia yadanguha. En conclusion, c'était une erreur de pilotage. Sha tsi nde piste ya Moroni. Deuxième mensonge. Troisième mensonge. Air Austral warudi Moroni hasibabu nde piste ya aéroport. E piste ngiyo défectueuse. Mensonge ya raru. Parce que Air Austral, de forme, izo ndizo wambao, mais de fond, depuis longtemps, Air Austral wakautsaha ike aéroport ya Moroni, ike aéroport annexe ya Maore. She ya Maore ike principal, ya Moroni ike annexe. Ça veut dire, wabale ma passagers unu wahentsi Maore, wana avion watiti wala, wende wawarenge Maore, wawapvehe Moroni. Izo ndizo Air Austral wakautsaha, sho nde shatsongeza, miongoni mwa eza wa motivé, waziya, wadjambilwa kana non, vous ne pouvez pas, c'est un pays, on a notre aéroport, il est homologué, accepté par toutes les institutions, tous les, mraba hindri, ze organisations zihusianao na avion. Isho nde shatsongeza Air Austral wenda zao. Troisième mensonge, bo Nourdine Mbaye, we na Mirali, na Swadri, na Shida. Eka riwaswili yapvo, eka rihundre autorisation, ngaridjo publier barua yinu. Dans les réseaux sociaux, vous allez voir les bêtises qui ont été écrites. Eka ridjo andza rindjie harimwa e vif du sujet. Pvanu, owandru wanu, malgré leur intelligence, malgré ze diplômes zahao, malgré ustaarabu wahao, malgré tout ce qu'ils ont, harimwa ye ankili yahao, mais il y a une chose qui leur échappe. Yauka Ethiopian Airlines, en aucun moment, kwana utene compte barua ya signiwa na simple personne, ou bien des simples personnes animées par la politique partisane, ike kweli yapvo ngamdjo kandziha barua he linu mwere Ethiopian Airlines, wa Ethiopian Airlines, wende wambe kana, apvo izo kweli ngariziyao ye avion hatru kayina henda Komori. Ça fonctionne pas dans l'aviation. Ça fonctionne pas en matière d'aviation. Pvanu haina compagnie aérienne, haina shirika la ndege, lila ngi supervisewao, ngapvo mikontsi, ngapvo des agences, ngapvo l'OACI, l'Organisation Internationale de l'Aviation Civile, ani, izo pia, il y a l'ASECNA en Afrique, izo pia, izo ngazipviriyao. Haina pvahanu Ethiopian yadjuhao na pvahanu yakantsiyo, wo ngena autorisation yahe mashirika yao. Ngena autorisation yahe assurance yahe. Yauka ngudjo dja ukentsi Komori. Ya accident kapvwadja accident, yo mndru kadjo échapper. Mais la forme et le fond, l'OACI, mashirika mandrwadjina yao, ya géreo aviation civile ya dunia, wao wakwambia Ethiopian Airlines ka kuna udja ukantsi Komori. Hawa ASECNA be ka, a, a, kamna udja ukantsi Komori, be piste ya Komori ngiyo mbi. Kamna udja mkentsi Ndzuwani, be piste ya Ndzuwani ngiyo mbi. Kamna udja mkentsi Maore hau La Réunion, be piste ngiyo mbi. Hau ngapvo problème, kauke zina hupermettre ukentsi. Sha tsi Nourdine Mbaye na Omer Mirali na Swadri na Nashida. Kamkarapvehe na mndru adobakisha harumwa embawa yeye yadjuwao, harumwa pvahanu mndru yadjuwao, harumwa izo mndru yadjuwao. Vous ne pouvez pas vous permettre, parce que vous parlez bien le français, vous écrivez le français sans faute, vous êtes des enseignants, oui, on l'admet. Mais il y a une procédure. Ethiopian Airlines, si il laisse Nourdine Mbaye, ou bien il laisse Shaheri, ou il laisse X, Y, des personnalités physiques, où ils acceptent tout ce que vous dites là. Ça veut dire que c'est de l'anarchie. Là, peu importe, il peut écrire à Ethiopian Airlines, ah, voilà, ngapvo mwenje wahafa hula, pvo namzie avion itsende hula, wao wakubali. Ça se passe pas comme ça. Ethiopian Airlines est soumis, Ethiopian Airlines, wo ngapvo mashirika et des organisations qui contrôlent tous ces compagnies aériennes, qui homologuent, qui valident les aéroports. Si vraiment ye piste ya aéroport était défectueuse, impraticable, kapvadjadjoka hata hésitation, ASECNA wadjofanye rapport, l'OACI wabloqué, wazie ka non, kapvana ukantsi avion Komori, itso mpaka zihazi zifanyishihe. Comment vous allez rester sur vos canapés en France, dire que piste ya aéroport nge défectueuse, et Yemenia, ngasina ye traumatisme yahe Yemenia, sachant que le Yemenia n'a jamais atterri. Kaidjaparo atterrissé. Ngedje yambwa kana piste kambi. Il y avait, waka mauvais temps, et ya Yemenia bahi, disparaissent. Ngapvo iyo. Ngapvo yauka Egypt Airlines. C'est faux. En aucun moment Egypt Airlines kadjaparo hamba kana nguziyo ze vol zahe Komori, kodjo hamba yoka nguziziyo bahari piste ngiyo mbi. C'est faux. Air Austral, ngaridjuwa we shatsongeza yazi yatso desserve Moroni, parce que haka hwandza aéroport ya Moroni ike aéroport annexe ni ya Maore. Wambia kana non. L'Organisation internationale de l'aviation civile n'a jamais invalidé ye aéroport ya Komori yaka pvwatsi kentsi vol. Wao ndo wandru wadjo ushinda wazi Ethiopian Airlines. Sha tsi ndanyi, des gens simples. C'est même pas une association, c'est même pas une organisation, c'est même pas une ONG. Rien du tout. Sha wandru wala wakura bahi, si udjo andziha barua, si udjo urongoa shizungu, ngarandzihao ripvehe bapvo, yapvo bahi. Karitsuandza Azali, karitsuandza wenda na ma investiture, yapvo bahi ngarandzihao ripvehe. Oh, mais on est où là ? On n'est plus aux années. Ngasi en 2024. Haina zipvira harumwa aéroport ya Komori, il y a l'ASECNA, il y a l'aéroport, il y a les compagnies aériennes, il y a tous ces gens-là. Ils sont là, ils voient, ils touchent de leurs propres mains. Kariwanisa izo ridjuwao. Kariwanisa izo ridjuwao, rado hamba, izo ridjuwao, rado fanya. Sha ritsende harumwa no wekao, karitsuzidjuwa. Moi, ça m'a fait mal. Eka harumwa barua inu huono kana des clients doivent justifier, nous sommes encore traumatisés par le crash de la Yemenia intervenu un jour avec beaucoup de précision. Mais oui, tout le monde est traumatisé ye crash ya Yemenia. Mais qu'est-ce qui a provoqué crash ya Yemenia ? Quelles sont les conclusions za tirewa harumwa ye rapport final ? Qu'est-ce qu'il a dit, ye bureau d'études et d'analyse de l'aviation civile, après ye mahakama, après ye rapport, wa déplacé, wende Moroni, parce que ye ma contrôleur wa accusé wa, ya ukana kwadjaka ufanya hazi yahao, par Said Larifou, un juriste qui veut se faire un avocat spécialisé dans l'aéronautique. Ouais, les contrôleurs, ils ont pas fait leur travail, ils parlent pas anglais. Est-ce que vous comprenez ces bêtises ? Ye ma expert wa BEA wenda Moroni wa confirmé ya ukana c'était une erreur de pilotage. Halafu, karikaradhi, rado elewa ya ukana kuna udjuwa, hwamba nga opposant wa mndru kadha, wende hata udji ridiculiser à ce point, parce que c'est le ridicule. Ngamdjuwao bo Omar Mirali, ngodjuwo bo Nurdine Mbaye, ngodjuwo bo Nashida, ngodjuwo ya ukana les compagnies aériennes wao wo kwa négocier, wona une simple personne. Wao wo kwana mahadisi nda una personnalité physique, yahusiana tout ce qui est technique, hau vol, wao mahadisi wako kanao nda une personnalité physique, ndo kaudja uhule billet ba wenzao. Mais au-delà, au-delà, kwatsina compte usoni mwao. Wao wo hambilwa kana na mwende Komori. Yapvo e décollage yao Addis hwenda Moroni, yapvo e Organisation Internationale de l'Aviation Civile wahisa wa valide ukana ngamdjo udjo hwenda Moroni. Eka ngapvo problème, wadjo pare compagnie hao wayandzishe kana non, namtsi desserve Moroni. Be piste ngiyo na problème. C'est ça. Izo nde zadjiri. Izo nde zifanyishihao. Kamna udjuwa mke, ani, msome hata mwandze mwende au-delà ya misomo mwasoma, hau mwandze mwende au-delà ya izo mtso udjuwa. Karwanisa hena mradu bakisha harumwa e domaine yahe. Ça serait mieux. Ça serait mieux kahena mradu bakisha harumwa e domaine yahe. Tsimwambiyani ya uka e baruwa inu, ni tête ni queue, eka, ani, ntsuamini ka hata iwaswili, opvahanu yakabidi iwaswili. Tsina mwambiyani opvahanu yaparisiwa. C'est le ridicule des ridicules. Au moment que zeno wandziha pvanu piya hata mwisizoni, Ethiopian Airlines na ASECNA no wandru waerewa e baruwa inu, ngwadjuwao o ukweli wahe zandzihwa pvanu. Pvanu au moins, nge watsuka wandzihe za kweli. Be si wandru wadjo elewa. Mais un, ye forme yahe baruwa, nul. Ye fond, massacre, est nul. Halafu wandru hama nda wanu, wadja ngwandzao, ike pvanu wowo, wastaarabu wahe diaspora yahatru, wo ndo wadjuwao ye diaspora yahatru, wo ndo wadjuwao ustaarabu na shizungu, bo Nurdine Mba. Omar Mirali, kamkaradhi mwaelewa. En 2019, mfanya baruwa mwere ya Macron, mwere accusé de réception, hata djehundre leo, itsobakisha accusé de réception ba. Leo ngamdjo mwandzihe mafitsi hama nda yanu, mwere Ethiopian Airlines, ngamfikiri ka bo Ethiopian Airlines ngwadjo kama inquiet hata alani ya ukana Ethiopian Airlines ilo shirika ikao ngilo na wandru Moroni. Ngilo ne ma expert wahao Moroni. Ngilo na wandru hazi yahao aéroport ya Moroni. Ngapvo ASECNA ilo Moroni. Ngapvo e Bureau International de l'Aviation Civile. Wagodjeyao, ze ndrongoo izo pia. Mais vous pensez vraiment ya ukana ces bêtises écrites là, harumwa courrier inu, c'est ça ce qui va empêcher Ethiopian Airlines de faire son travail ? Rien du tout. Ye dalilu, ye mndru yanere baruwa inu, hamba regarde le bêtise de tes compatriotes. Ils pensent quoi exactement ? Bah, regarde les bêtises de tes compatriotes. Ils pensent quoi exactement ? Apvo nge, ala kulli hal, wananyasi mlio harumwa e diaspora, wananyasi ikao ngasi pvanu, ngarishangiriyao, hau ngamshangiriyao ye opposition, nusu ngwashangiriyao ye yezi, kariwanisa haina wandru wadokaya harumwa ye mbawa iyo wowo wa maîtriseo. Leo mndru atsike fundi wa histoire géo, ha? Hau mndru aka fundi wa, mndru amba hindri? Mndru atsike fundi wa histoire géo, hau mndru aka fundi wa je ne sais pas quoi. Yandze ya ndrongoo za aviation civile, yatso zi maîtrise, yatso udjuwa zangu wandao, pvengeze na undao. Karielewa ya ukana pvanu ngasi harumwa ntsi ikao haina ndrongoo ridjo ufanya, ngapvo wadjuwa uhanasi. Karelewa ka eka ridja ngarandzihao ze baruwa zinu, rizipvehe pvahanu, pvala ngareya wandru wastaarabu wadjuwao e namna baruwa iko hwenda, e namna ndrongoo ziko fanyishiha. Tsi bahi randzihe ndrongoo ikao o wandru waereya we barua, ze ndrongoo randziha pvanu ngwadjuwao ye kweli yahe ze ndrongoo zandziwa pvanu. Halafu karidja rwandzishiya ndrabo, yapvo ngaridjo radji ridiculiser. Izo nde zadjiri. Apvo nge, Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya ni, Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya, e yanere barua yanike autorisation ni publier, haina mndru yaone ye bêtise ikao ndo yandziwa pvanu. Le ridicule qui circule partout. Signé par Nourdine Mbaye. Ho mwisoni, Omar Mirali et ses consorts, Nashida et Ahmada Swadri. Ani, des bêtises qui circulent. Mi pvo Mnyezi Mngu yanidjaaliya natsuyelewa, ntsudjuwa, wakati naparise barua, tsiwanisa nipare, haina mndru yavumbulwa harumwa e barua inu, nidjuwe eza bari hindri ni yatsunte serve. J'ai appelé e madhwamana wa Egypt Airlines. Wanika ze raisonnement e shatsongeza. Kapvatsi hata affaire za piste harumwa e shatsongeza, watso, et d'ailleurs, ze vol zahawo ngezandisao à partir du 15 juin. Ndrongoo za piste izo kazitsi hata harumwa e sha watsongeza, e mna période woyi watso desservir Moroni. Hata, hata. Harudi apvo hanikaza tsena ya ukana ndrongoo za piste, ho karitsende ha urende, yiyo waheya wandru spécial des experts à la matière, waku informer compagnie ya ukana ndrongoo kadha zitsifanyishihe. Ngapvo iyo. Ngapvo ya uka, tsiwanisa tsena nitsahe ntunde nidjuwe, e madhwamana waendesa wa aéroport no walo ha Moroni, e pvanu piste ngiyo daraja hina, ba ka piste ngiyo praticable, ngiyo yapvo, kaitsina problème. Ngedjoka en chantier, ngedjo handisa hazi, parce que e aéroport ngerengwa ne ze Émirats Arabes Unis, ngwarenga we aéroport, sha e piste kaitsina problème pour l'instant, les vols atterrissent et décollent sans aucun problème. Tsitsaha nidjuwe tsena, ani, ces derniers temps, ba ka ces derniers temps, il y a du mauvais temps, c'est normal, ngam mapilote ikao kwarenge risque, wo demande waziye, hata e hawa iredjee normal. Tsitsaha nidjuwe tsena ehe, e pvala Yemeni ya usiku kaudanguha, e pvala la problème yahe piste, non. Ndatsi problème ya piste, parce que Yemeni ya kaidja paro atterrisse, kaidja paro toucher piste, ngedje yambwa ka idanguha sababu de piste. Yapvo ndo pvanu wakauna kahambilwa ye expression ya manœuvre à vue imposée. Ikao itsongeza e pilote haraté atterrissage, en conclusion et rapport final, i conclut que c'était une erreur de pilotage. Halafu, wandru wadja wakentsi, wadwambilwa mnyanya, hama nda unu, ni Nourdine Mbaye, na Omar Mirali, ha, na Nashida. Amdjokana we mndru mdzima ndatso dakantsi yandziha, yatriyo wasa pvanu, sha iho tsi ndiho rili. Et en plus, e mashirika, hama Ethiopian Airlines, qui est considéré comme l'un des plus grandes compagnies aériennes au monde, kwana hudja warenge barua yandzihwa na simple personne. Rili rikura, urireme friti rikura, ne steak, hana randzi basi udjuwa shizungu, arandzi rebe Ethiopia nrambe ka e piste ya Komori ngiyo mbi. Ba, pvanu na mifumo mili, au mifumo miraru, ngapvo investiture, wakati la ngaridjo washangaza, wakati la kapvana henda mndru Komori harumwa investiture. Ala kulli hal. Ethiopian Airlines, il fonctionne pas comme ça, quand même. Ethiopian Airlines, owaheya wandru, yo ngeandzo organisation, hau ngeandzo daula, hau ngeandzo shirika kuu liwandzishiye nge watene compte. Sheka wabuliya kapvasa hena udjo wandzishiya ngwatsodjo reka, na izo ngamdjuwao, yeke barua hanyu inu, pvanu inu tsuka datu au poubelle, tsimwambiyani, tsamwambiyani pvanu yaparisiwa. Ye mndru yakaufanya, yakausikani henere. Yanambiye ka pvanu tes compatriotes, ils sont sérieux. Ethiopian Airlines, kwana udja wado répondre barua za mndru, hau za wandru, ubahari, bahari, kwatsandza Azali, yapvo bahi, yapvo andza barua, yapvo ngetsucho. Hayi, mndru hau mwendezani. Na napvo ika wakubali, ça veut dire ka pvo haina mndru udjo wandzishiya pvo, ye Msudan ngudjo wandzishiya, ye Mwegypte yawandzishiye, haina mndru udjo la kura ngudjo wandzishiye. Izo mkaudjuwa ke barua hanyu inu, inu ngiyo hama nde ze plainte za Said Larifou. Yadiso zipoze randzi 2006, hata dje hundre leo. Apvo nge, harumwa le suala linu, hata usiku ndjo hundra ye autorisation ya huipublier, tsika handza juste ntsomwambiyani ezadjiri harimwa, ezadjiri harimwa wananyasi walio harimwa entsi inu, ikao ngwadjirendao wastaarabu hakuu, na pvo wastaarabu haka wasomo wana zidaraja zilo na mabani hao harimwa edunia, sha le ridicule idomine ye côté ustaarabu, wadjiruhusu wafanya ndrongoo za bêtises, za mafitsi, za tsudunga ndzia. Apvo nge harimwa sujet inu, ngamdjo rudi apvo ndredjei, surtout, ngamdjo rudi apvo ndredjei, eka riparisa beaucoup plus d'informations zilio homoni par rapport à eza affaires zinu, ikao ngaromba o Mungu mengoni mwe rapport final yahe meni yaka ngaridjo hiparisa, ngaromba Mungu pvanu, na maudu hao shao, redjei pvanu, djere ndo apvo rambe mdjumwa zinu. Suala la saya, c'est juste ndo mwinformer ni ya ukana pvanu risa rindjia harimwa siasa, bientôt l'investiture, rimwambia ni ukana d'ici quelques jours, au d'ici quelques semaines, ngaridjo undjia, ngaridjo fanya investiture, apvo nge harimwa entsi ya Farantsa, harimwa omdji wa Paris, harimwa ye Île-de-France, ze janibu za siasa ne ze mouvement zaka harimwa omkabala unu pia, wa intégrer e janibu ya siasa ya CRC, Paris, Île-de-France, apvo nge emionano yanisa ufanyishiha, yanisa mionano ya restreint, yanisa mionano ya restreint, wandru wa évoluer hambapvi, hambapvi. Hata pvasa inu, ngarendao no élargisse. Apvo nge ngarimparao ni harimwa bundjilio lilo muhimu. Ikao hawenda o muhimu rende rafanye déclaration commune yahe ze janibu izo, yaho wandru ikao rika composé ye Alliance de la Mouvance Présidentielle, apvasa inu irende ha CRC, ikao inu dynamique yandisa Moroni, rayi hankulia hunu, rendao niyo, Marseille wasa wafanya hao, Paris, risa rihantse yahatru kirasmi, rifanya ze compte rendu, rifanya ze PV, rereye madhwamana wahe ze bureau national, zontsi pia, haina ndrongoo ikao ngarifanyao, apvo nge ngariparanao, hena udjo hundra nafasi, wandru hatru, ikao ngasi pvwadzima, ngarwana mbwana inu, ikao ngaridjo wonana, ngaridjo wonana le 12 mai à 14h30, harimwa adresse ya 11 rue Guénin, Porte de Paris, Bourse de Travail, ikao ndo pvanu ridjoka wonana rende ra démarrer, ra décoller eze barnamaji zahatru usiku unu, apvo nge haina udjo hundra nafasi, ngarimparao usiku unu, djerike pvwadzima, rifanye le bundjilio linu, lidjo udungwa na point de presse, ridjo hifanya usiku unu, apvo nge ngarimbushiraoni mbitse masihu mema, ngaridjo onana tsena wakati wasa tsena, inshallah.